Oh, kok buliah pintak balaku Gunung Singgalang, manjadi ameh Marapi, manjadi intan Gunung Sago, jadi suaso Pagaran Alam, Minangkabau dalam lingkuangan, nan tigo luak di ranah itu dah kito kini. Nan kanduang. Oi, dek Pak Haji, dangakan pasan, oi. Iyo, oi. Jampang kok ado dek mamak nan katuju. Pandanglah bumi jaleh-jaleh, duri jo ranjau baseraan. Nan tumbuah di abad kini ko, banyak pandangan nan lah silau. Supayo ranjau jan tapijak, elok taliti dari kini dah. Iyo, nan kanduang. Danga dek mamak jaleh-jaleh dah. Parantau Bengkulu naiak kamari, parantau Gunuang Sitoli cubo dangakan. Lai pulang kini basamo, eloklah lagu dikandakan. Dek awak Pak Haji sering basuo, heran awak dek mamak jo urang Panggaleh. Ai tiok ari bamain manggih, takicuah juo dah dek isinyo. Ai di lua titiaknyo anam, dibukak limo nan basuo dek dah. Ondeh, nan kanduang. Iyo. Biriak-biriak bira di Sukarami bapaga kawek, kawek bapaga baju raja, rumah nan tigo sajajaran, caliak-caliak balah dahulu, sabalun kasiah ka bajawek, padi mudo pianggang banyak, kanduang kok sato kalaparan lai. Ondeh, oh, lah, ai, ai. Nah, alai, Pak, alai, Pak, labiah pelayaran, Pak, ah. Mikro cak lai, Bang. Eh, dek, eh, dek lah. Dek nah, dek nah. Eh, dek nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada perantau awak. Ambo disuruah tagak siko. Indak asa tagak-tagak, ado disuruah. Jadi, kalau ambo disuruah tagak siko, ambo berhak manangani angku-angku. Hah? Jadi tadi babisiak lah tukang saluang ko, tukang dendang ko. Beko diperkenalkan namo sorang-sorang, apa namo tu? Ado buka kunci namo kecek. Kalau indak dibuka kunci tu, suaronyo kurang. Ko saparampek ka suaronyo baru. Baa caro buka kuncinyo? Ah, tantu jiko ceknyo. Ah, sadakah awak satiok sorang lalu kito basaluang lai. Tu, oh, ndak pitih. Untuk pembuka kunci. Saketek sorang. Kok 2000 sorang, 1000 sorang. Ampek kali lipek ko suaronyo jadi ko. Sakali ko dicaliak pitih baru ko urang. Saumua iduik. Nah. Pembuka kunci namonyo. Yo, ndak jaleh lah, ketua mah. Kok dapek sajuta ni? Ah, apo dah, roh, etong lah. Buka kunci namonyo. Kalau indak, tasandek-sandek lo suaro tukang dendang lo. Kan iyo tu. Ah, tu. 2000 sorang jadi. Sarai, iyo, ko sarai. Ah, ni. Ah. Iyo, etong berarti dari mano etong? Dari sekolah tadi dah. Oke, dong. Duo, tigo, ampek, limo, anam. Ampek, ah? Ah, tu kiro tu anjang. Kumuah ko. Ah, dak. Lah mulai. Dak. Ko dapek 400 lai dah. Tambah tinggi lo suaro tukang dendang. Tapi, alah, alah banyak ko dulu nak. Ah, dapek pitih pembuka kunci 600. Ah, lah naiak lah, labiah lah. Tinggal 10% lai. Kalau sampai sajuta, oh, balabiah dari kapalo lo suaro tu. Ah, terima kasih banyak-banyak untuk pembuka kunci. Masuaklah kamari nak. Ah, kini kami batanyo lah lai. Sabalum perkenalkan namo urang ko, ah, lagunyo ko caleg pusat ko lah. Pak De, ah, lagunyo. Ah, bahaso awak, bahaso Indonesia. Oh, lah bahaso Indonesia ni, oh, cupak ambil cabe gitu ya. Ah, baiklah. Ya, iko dunsanak awak. Rencananyo ka minta lagu tadi. Ah, lagunyo Cupak Maambiak Lado, ndak jadi bahaso Indonesia dah. Bahaso awak lah Cupak Maambiak Lado. Kalau bahaso Indonesianyo Cupak Ambil Cabe tu enak. Ah, silakan untuk lagunyo Cupak Ambiak Lado. Urang lah cupak ambiak lado. lado di lereng pandakian. Lado di lereng, oi, pandakian. Di mana hati, indak ka ibo. Ai sadang sayang, kanduang tinggakan. Ai sadang sayang, kanduang tinggakan. Agiah ka lagu dai, oi, urang Cupak. Bia anak kami, oi, manendangan. Oi, bia anak kami, oi, manendangan. Oi, aia kareh dai, di Sanggul Junang. Oi, kironyo tanang, oi, mahanjuikan. Oi, kironyo tanang, oi, mahanjuikan. Lagu itu oi, bakandakan. Oi, kandak mamak, kalau lah dapek. Oi, nan barendang, kami basamo. Ai dek Pak Haji Sulai, ai cubo dangakan. Ai pambuka kunci, ai iyolah dapek, oi. Ai pambali badak, ai tenggangkan pulo. Ah, maaf, kan ado bedanyo suaro tadi jo nan kini kan, jauah tingginyo. Ah, kini buliah mintak lagu, yang takana. Pak Dewan jo tu. Ah, Pariaman. Geser ka Pariaman. Pariaman Lamo, Pariaman apo? Pariaman banyak. Kota Pariaman apo Padang Pariaman? Pariaman Lamo lah. Ah, dari perantau pulang baliak. Acok di kampuang pado rantau. Pisau lai. Pisau lai. Panjang. Suci kanduang bakandak, Pak Dewan lai. Dek, Pak Dewan cubo dangakan. Sabalun kasiah ka baulang, sabab salaruik salamo nan ko dipikia bana, abi-abi nan bak di dalam angan-angan. Gamang bak raso nan kanduang jawek, jatuah kok lai ka batanai, nyapang badan ngilu jo paniang. Lah nyato kanduang ka ubeknyo di langik bana, datang panawa ubek nan kanduang dinanti ngan kanduang ai. Jo nan lain tak batega nenang ai. Sajak bamulo ka baladang, baladang di tapi rimbo, lah dicubo batanam padi, daunnyo rapak, bakulaian masaknyo, baujuang rantiang buahnyo, banyak nan ampo mah. Sajak bamulo bakasiah sayang, indak dicubo cando iko, lah dicubo manahan ati, marusak pulo ka bakeh badan, dialiah pandang baguliliang, namun nan kanduang dak tampak juo dedang ai. Kanduang ai, neng ai. Namun nan kanduang tampak juo dedang ai. Ah, halo. Ah, iko ko pitih 100 ribu dari Bengkulu. Nyo suruah matian. Tapi nan maiduan, yo yang dari Tembilan, perantau Tembilan. Kalau indak mati salamonyo. Ndak ado nampak urang Tembilan tadi siko do tu. Ah, 100 ribu. Iduiknyo 200 ribu. Lebih dari ko. Makasih, Bang. Ah, iko lain lah caritonyo. Nan urusan saluang mati, indak, sato tapi Pak Haji Afrijon jo Pak Tangkayo mintak permisi sabanta, bilo ka pai ka Duo Koto, ayo tinggaan pitih 750, bilo baliak-baliak. Ah, baitu, ma nan ka pulang, pulang, mambayia. Ah, iyo, ado nan ka pulang ndak mambayia. Kau nak tahan siko sikit pagi. Ah, nan saluang mati dak urusan kami. Mati lalu, mati lalu. Ha, nan saluang mati tadi dari, oh, tadi. Dari ma mati saluang? Bengkulu, nan kamudian Tambilahan. Di jaleh, saluang mati 100 ribu dari Bengkulu. Harus urang Tambilahan nan kamudian. Kok indak, saluang mati sampai pagi. Ah. Dari Tambilahan kalah. Tu ndak ado nampak tadi, lai nampak kan. Dari main bola kalah. Nyo ado saraik. Kalau mati 100, iduiknyo lebih dari itu. Ketek, jadi. Kok ndak talok 200, 300, gai. Kok ndak talok tigo, ampek, gai. Pokoknyo, awal lebih saketek lah, mah. Saluang mati dari Bengkulu. 100 ribu nan kamaiduan, ayo urang Tambilahan. Jadi, supayo jan maleno-leno, kami bermohon untuk, Tambilahan, bara? 150 lah jadi tu, lagunyo. Ah, saluang di Tambilahan, Apo Bengkulu jo Tembilahan jo yang ado punyo rantau? Ah, bebas sajo lagunyo, biarlah nanti mamiliah ko. Ah, ado ndak Tembilahan jo Bengkulu jo yang marantau? Jakarta ado. Ado, hah? Seluruh dunia ado. Parantauan ko, Tanjuang Sawah ko. Saluang duit 150, nyo manyarah ka tukang saluang. Semarang, ha. Ah, lagu Semarang. Ado, ado lagu Semarang tu. Ah, ya. Ah, ni lah lagunyo, enggak. Iyo, Bang, Pak Kasmir, Pak Kasmir, kuat. Oh, sia tu? Nas, Pak Guru Nas, Danas, Danas, dia. Ketua Pak Nas. Oh, lah. Acancang kambek lah. Kacang kambiang. Di Tambilahan nan bakandak, bacancang kambiang ka lagu inyo daun tarang, daun tarantang katigo, daun mingkiduan jalai, kanai tigo kanai malai, jalai batu dapek lai, sirayo katiko jalai, tiang tangsiang lai, maraba ka indak capo dalam. Dalam barimbun kaduo.